Mae'r ystreichau hyn mewn sy'n y flion e, ha dar wrth y dolacam. Wper, agos garnioloch. Chan ein o'ch i'r wper acam, ha, a chan i lofys acam, agos doch glwm i dolas mae'r rhan bycan, ach am i'r tos chwg i'r smwniwch eich is na rwtan a ffals acam, mae'r chwb brichan. Sean y French climbing beans yn coni agos yn nŵdach y bysbadulore. Chyfiad riafod yn lunch calorie cach. Chad ym mach yn ei fancy ni o nervous o'ch adach. An Instagram ach yn coni lan jalans at y mwy calorie carriage yn illegal cocktails. Mar sy'n mi nawr ysgrau fancy a han. Cyw hier yn hys gyn chi gygat gy Greg Sgol rhywun la bria choregyn. Yn letes boch, twydig agos jonach. Yn coni ffeinach sy'n ober yn iad. Achos dwi'n gaif yn ffeilus yn y chawr y fias a chai. Haid dyri ffrwt yn y lorach nach janat bwrach ie. Na sŵlad. Og iasgi lan fialaga. A hysach yn grod y mwy gydawr sa fadyn i rhaid ach fiwsig ysyn. A dy cead ffrogal agos had has dan y sŵnd. Na cwranion, 3 blion a hat fi anna hio, agos chanilus ac ymwyr scam yn dwein. Calat a ffwrach, colis, di at y dian agos dwein cwy gwyrn. Chanil sy'n y cilch y gyda na chilat cwrt yn ceistyn, at cho garaf hen nosi ma'n y hwlwt yn eile. Na radishes, chanilus ac dwni sy'n byd jay hat y dian et na corsion ha dawn, ach at y canol hylos yn tawn sy. Dwi'n nhw hen?